Battery o. Nei ngailouvin, akiva, akiva, tuni nikho khatna Pastor pan hitobang Pathen phattheiboh achan diu tin ataona chu, mangkho mun te ti chu, ti te na kan si. Ya pa na, Pathen na le chu, ka kipah e, na tung se pa ta. Hebrai bung 3 chang 4 a chun, ajeh chu in jouse hi asadoh a in se ahin, ahinlah ijakai hi Pathen in asadoh e. Khochaga hina a Pathen loupi phongdoh dinga, bu le bel ikikhop uva, in ikisah uva, ichen ahi jeh chun, hicheho jouse jong chu, leiset chunga hi, mi hinkho sumang thei, sumo thei tamtah um ahi. Hijeh chun tun a hi muthei mumo ho, ijakai jouse chunga vaihom Pathen ahi jeh a chu, ama min chu ipat uva, hiche ni hi lhandohna le taopehna chu inei ding ahi. Ngaiyin, ngaiyin, insah inlhang a cheng, muthei mumo koi hijongleu chun, nakhang neiya nangai diuvin. Van le leiset, twikhanglen, gam thum a hi, chungmang Pathen vaihomna gam ahin. Hichun hiche khosung vengsung, pu neh kam, khochenna sunga hiche in mun hi, inpi ten phasah a peh dungjui diuva, Pathen loupi kiphondohna dinga, hiche in mun hi, in neite, tupa Jangkhochon le in neipi in, hiche in mun a hi Pathen natoh uva, jingkah nilhah hihen lang, Pathen chun tu masanga, nalam lhah nau, nache le nava le nau, nahi kah jongle, koiman naho talou ding u, hiche in mun hi nateldoh diu tai, tia. Chungmang Pathen mina nangho chu nona kahin nei ahitai. Hijeh chun hiche in mun hi Pathen loupi phondoh dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina lhensona kanei ahitai. Pathen Lhagao in insung mite ho Lhagao in hin pui jing tahen. Boncha ding khom suh te in tin, in neite dingin taokhomna mang ho tin. Keima taocha a kahung pan ding hin, kei le in neiten kin ho phat ba in dan te. lenggam natohna dinga taona in, tengle vaikon dohna hung taona in, hijing ding Pakai, tulhang kikhom jouse hin, nangma koma kathumpehna ho jong vang eiboh peh uva, tengle hung kikhom jouse in, sum le pai, kilhaina sum anto ho jong vang hin boh a, tuna kipana hi Pakai, sum le pai angaichatna uva nangma hin peh a, chutengle damtheina ngaichatna jouse uva damtheina hin peh a, nalhonpi ding ngaichatna uva thumteu jong nangma hin honpi a, insung uva hi ijakai jouse ngaichat jouse u, kondohna ka Pathen nangma in angaichatna ho jouse chunga vang hin boh dinga, chonse pumpum hatlou pumpum hijongle jong, hiche naloupina ho hin phongdoh a, namin theng kapatna uva kathumna ho le kataona ho, chonsetna kaum laitah uva thisan theng kahung lhatdoh uva, hatchungnung Pakai Jesu mina kahung tao u ahi. Amen. Tohite. Tun, min lut ahin, Jangin Lal keiya, akinga nau apu pau, pu, in ti to. Kakipah e, tute ho damsel uvin. Abana hi, Pu Kimsang nana kana kou tu, Pu Aithang konga kan bol pi te o. Eiho, Kuki te chu, ichonna uva chu, ichangse a, in cheng ke. Ahile chu, in cheng sem khompi ding, athu ape chu ni ni kana san pi na. Amaho jong chu, in cheng doh pi ding. Ken ka bol doh la chu, Seimin Lal, Seimin Lal nang, nen sung nang, na kipu te kati ama, bu kapi hin, dia chu, Seimin Lal hin, tun tu hi, a in bu na to na mat hi. Be na kimat tu hi, Seimin Lal kamat pi. Tubul a chu, Thangminlen hi, apau, chapa hi, kasopi na kiten, hi, in, tubul a na pan le, ta Thangminlen te nupa, kamat pi in. Tuni a chu, kahin mat hi, kamat thupi le. Kei nan so tak nau hung don a. To thei dan hung to a. Ani kisin. Kitute. Damna le tau tin. Keiho, tu le be ka pen wa. Ni khat tak doi na lai. Ane ke pa ka sin ki. Ya se. Amani nupa hi. Lai ani kitiang kaun amani. Ama. Hia chu, amani nanu napa la kaman thei tapon, atapa lian pen, nangni hi. Hia chu rice cook ni touna hi chu. Chihom ho touna hi. Bon se ki bol do. Kholo pi. Pa, family te nupa. Abana Kethang. Pai, tute, phatate ho, in nei ta bo le. Ima ta jong kipe lou a, atoh pat lou a se tuni a. Jan a chu atoh uva tuni a atoh. Henge, henge. In nei hat dinga chu apupa lung ama. Ama hi, ama dinmun hin mi ahi. Apu teu chu Mongkot langa um ahi. Hei na le, Mongkot langa um ahi. Mongkot langa chu ama i va thi hilou hi chun amaho hi langa Lunmang jong an ngan siu. Lunmang in pan an la ahi. Apupa hi na. Ti keu bo keu hilou, la in sah na ahin pan na tu mistri ama ahi. Kop la kaya ti pe le thil ni pe le mang khat bo kan pi. Mang hi pe bo. Amin boi e na, thil boi e. Upa tah ahi jong le. Tabang kin na la ja na te ni. Kipa te te. Thil te ka nei te hi. Ati lo vai ba. Ka lunggel nom te hi. Akipa ba hi. Ya te tuni tha hi. Ama jong thil ta la nei mo ve. Thang. Au hi jong. Kalung kipa pi a le, vang jong kumpi, hung kikhom jouse, na chung cheh uva kipa na kikhom e. Report pi a le chun, sum le pai lam ho chu, kiloi khom le, kiloi le, lah bol mo hi. Vangpi khat na chu, nge. Na lam ho chu, ka sumang nge, ti chu, het di ve, vangpi ka sei thom ding. Hile, kei dinmun hi, insung hi jong le, kei, kahin kaji hi, keiho insung mong mong hi, ka tosau kahin dan, mi het sung kei ding hi, thil ka bol na ka toh jong le, kei jong chesa kahin ko ka geldoh chet chet hi, cha le nao lama ka sei a hi, sia chun. Ma jouse hi, ka toh jouse hi. Ka anung gel a, ti ho, in ka kibol jong hi. Keima khat na imacha pon, ei kithopi, ka u ka nao, insung mi, tengen hi in, hiche ho ka gel le. Cha le nao lama i khat jong le, vang le ham ka mu ho hi, ka geldoh jong ma jong le, ka kipana jong, ei kithopi ho jouse chunga ka sei in, kit le, Pathen chunga ka kipana ka sei in hi. Kit le, dinmun na hung kitoh a hin ka, ben a hi le, sum le pai lam jong, tampi jong ka nei poi. Ham ham a, kimangcha kei ahin la. Ei kithopi a, sum jong la lou, nikho tha, ei vang a tha hung jeh. Sopi mi tamtah um in, min chen pha jou hi jong le, amaho chung cheh a ka kipa le ka phong in, chukit le sum le pai lam a, kipe a, na tong ho le. Mi a la bang a hing kei an la pouvin. Ei, kipe soh kei uvin. Chu jouse chunga ka kipana ka sei kit in. Kit le, ka sunga hin, gari jong, mi tamtah ka mang in, koima jong alhing in ei lahpi pon ka la jo, la lou jong, tamtah um kit in, chu jouse jong chu, min chen pha jou hi jong, gari hi, ka man soh kei tabang hin, achung cheh uva kipa thu ka sei kit ne. Kei in, ka kipana hin, ka sei nom tamtah me vang, ka sei khel, hung tam ding hin jeh a chun, chan a chun ngang tin, ka sei thing la lou ma hi jong le. Ka sei thing soh kei ta nei lahpi diu hin tin mipi, bon in um ta hi jong le, ya kikhom teng in, a thing se le ta nei hetpi uvin, ti chu ka kipana ka kon he. Kipa Tuni lha ahi jeh in ken jong akipana themkhat kaga sei nom in. Phat masa, hilai a pi le pu, ahin pu sim hon sim hon in, hilai khosung dammo a potdoh hon hon, ahin ngaichat hon nau te, aga sei hon le kaboi le. Chule kin le jong lap te, kakipah e. Chule, ahung lhun in pha a, kipat na, kapat na, kalung dong le. Ama vang, ka vang, kakipah ama jal in Pathen kathangvah e. Hilai in kisah hin, keu ding ding pha le nunga jong, tu le cha, koimacha kikhopi lou te kasei masa ni. Ahivangin, hilai, Chochon teni insung hin, alunggel hon, kakipapi, koi tabang ham le, service ahin. Aumna, a posting muna, aji kiti a, umdoh ahi. Amavang khosung le gamsung ingai ding dan hi, ka am in ati la hin. In nomtah a sa hin. Ka lungmong tah a chen, damtheina toh phattheina toh a chen, ka in itaona va, ijao su in la in. Nao jong damsel in tin, ni jong damsel in lang. Hilai school na jo, ajo hon phat le bol dinga koi thei na koi di, khosung hi atam tua da ha lo di. Na ha gel di, ha gel di, ka di, adi chu. Tu le nao, tu le cha, i dim, i me, i kikim di. Lungmo na um, i ngai di na um di. Adi, um phat. Ka tupa le, ka chanu. Chunga, kakipana le, apiu le apu chunga, kakipana. Kapon lou, kanu chunga, kacha kaga, seikit um le ngai dam. Hai, hai, hai. Phatchaina khat Pathen thangvahna khat a pe ta. Alopi pen Hattungnung, hingding ka Pathen, na lungset na loupi tah le chan a tuni nilhah a, ka pu teni, chulai mun. Pathen na boh jal a, hiche in ahin tundoh jal a hi, na ka chapon. Vangbohna le hamphatna ahin thumpi a, tuni nilhah a hi, ahin kikhom chomse. Ka neh ka don ho ahin, iten le ka kihoulimna ho jouse panchaina uva. Nangma thangvahna kahin pe uva, na bana jong nangman damtheina phattheina neipeh uva. Phat kachai le. Nangma hin thangvah hen, chana chu ei ngailu a hing jing Pakai Jesu Christa min a ka thum ahi. Insung langa ho, insung langa ho, mi lah a hung toudoh lou ho. Ka toudoh le. Mi lah a toudoh thei lou na. Ni bang a le la, ni thou e na.